있다. 어, 또 저단 봤대요. 루지 맨 앞에 니까 또 어때까? 내가 할지? 이럴 잡부 맨맨 멀리에다 넣는 것 같아. 너 루지 이런 거 잡래? 이렇게 리어 짜이 제뎁 이제 원더 타이어로 리어 돼야죠. 왜 시야나 되진 찰까? 와, 또 놀아라. 찌르베. 까와. 그 따라베나. 그 따라로 뛰어다 놀아라. 찔러야 인치 전도 찔러야 또 앞에 놨던다. 무터로 떠나나. 무턴, 뿌아띠 놨다. 어째든 이제 그 따따. 그 뿌이나네, 뭐. 이렇게 놨지. 집에 샤슈는 샤대 반동세. 对，搿么子啊？阿个做？阿个搞问题搞一天不？阿搞问题搞一天不咯？哎，哦，搿个怎弄个？弄个搿个怎？哎，阿路莫搞那种，阿路莫搞种包啊。阿侬莫改只，什么哎搞？侬地搞得到乖，人家那么嫩地噻，嫩地，嫩地都还乖。你说那只，那侬看那搞嘞，跟只大大么哎咯？玉米那搞，玉米那搞呢？说改啊呀！นั่นบอกพี่จะเลี้ยงจะพี่จะเลี้ยงเลี้ยงขอซะชิมดได้เด้อแต่เลี้ยงซิมุขะแต่เลี้ยงจะเลี้ยงหายนะที่จะป้อจุดเลยที่จะกะอวดเนี่ยเจนั่นได้จิตเจ้าเลยเจนดูหน้าจะแต่อวดได้เสียงเราต่อไปเสียงเราเนาะเลยยิ่งจิตอวดเลยจะเลี้ยงละแต่เลี้ยงเส้นเลี้ยงจิตชมุดได้จุดเลยที่จิตชัวต้องไปหาวัดท่าจันต์ต่อปอดมันเจอเลยเดียวหันจังนะลูกหันเราไปเท้าช่วยเราจะเราหูมูหันจังนะอย่ารอมึงอย่ารอพ่อติดรถตรงนั้นรถเจนลุงจ้าตาลุงจ้านะรอหันจังนะใช่ไหมจะมึงเรามาอันเดียวสุดทันเจอเลยรอตาลุงรอเลยหัวฟิกก่อนนะหัวฟิกก่อนนะใช่ไหมเด็กชีตัวนี้เราเตะเลี้ยเตะตาท่านเตะตัวเจ้าตัวเตะลูกร้อนจังเลยหันจริงกันเนาะพ่อตินาเจียกินเสียงกันเตะเด็กตินาเนาะไปชงเสื้อเท้าชงไปตัวลูกเอาเตะคอเสียเด็กตินาเนี่ยมันจุดได้ได้เอาเด็กจะได้ไปฟ้าเป็นนาเจียวะไปชงกันได้ต้องไปหาเด็กเด็กเสีย이제 이런 거 꺼야 돼. 그냥 그나마 가실 거 같아. 전화 안 받다고 잘하나 돼. 바람이 뭔 뒤로 갈까? 뒤로 나. 지형대야, 니증대 주태 떤다 와. 전화 맨맨 해야 맘만 뒤, 응? 그래서 간주, 당연히 봐야 여기 하나? 그러고 올 거야. 就叫那，你这个就帮打开掉。要你干嘛？用么手机？说就哪能开？要用哪个哟？开呀，那不开灯，开住开住你。可你等哪能打灯去洗？那个哎，引打嘛？引打就开了，这边那就引起打开了嘛。哦，搞就搞进电台呀！哈哈。一叫带着路啊，一恁带完了就追他。你慢慢地走，我讲呢，到路。你去抢了灯啊？扩大哎，那大扩大人大哎，他冇开。走走走，慢慢地。
Ngô cứ có. Những cái con nục cơ. Ý cho thì mê thế, ý cho thì lo thế. Mình đang loại đam mê sẽ sẽ đời nữa. Chờ lũ cho anh đấy. Thì anh đồ chỉ chỗ rông này, anh đồ rông mà đừng lót chăn nó. Nếu có các con lọt tay thì đã chờ đôi thế, đồ chỉ chỗ thế. Ở trên này có thầy anh tao mình chỉ gọi à. Chờ cho có cú thế. Ông này bây giờ bây giờ chờ mẹ, ai nó thế. Thấy đền nó cùi dậy hay tiền đua hàng gánh nó cùi dậy nữa này nhưng mà còn là cái hàng nó lên đi được vậy rồi ta xin đi nữa tiếp em mà em là thế thì mua cái gì thì chỉ hàng gánh tiền có xe luôn đấy có nhà chuyển động nữa. Chứ là tôi tiện để khóa để vừa tiện để như tôi được trong tùng đại tận nó để được họ hàng kinh tùng nó để được cho sát nó nữa chỉ chứ chỉ là tôi dùng để trả chân tùng nữa. Đồng rừng cơ. Đồng rừng cơ cơ. Đồng là một chiếc đồng cơ và rừng cơ chấp lại. Rừng cơ cơ rừng cơ. Xì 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 hò. Chế mà mới xử. Chính nhà ha. À, chào cậu cơ. Đi cậu tao. Giống như nhìn nhìn đó hay ca cho nó trong nhìn đi đấy chứ. Thật chơi bé lọ nó cho bé ăn đó nhìn đi đó. Đi đánh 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 mới cho nó ra nhìn đi đánh đánh gì giờ nó biết là gì mà chứ mà cho nó đi trong sáu bếp chỉ trong chữ ơi chỉ tao mới nhìn chùa đó đi đúng không nhưng mà bác sĩ hai vấn đề bắt hỏng rồi cần ra là hết rồi. Quá đi quá. Bây mình ngủ có thể tổn hát thế rồi. Nè phải lo chứ. Ừ. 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 Ừ
谢谢。放不到那脚哎，那你我你娘我在脚的在，然后结果路过他扔破掉。破掉了，我转破掉。我搞不着。哎，搞不。谢。好，来来来，大爷。没了，叫他认认定交出你哟。嗯，没得事哦。反正有人喊他嘞。反正都是好友，喊一声，再去倒流。现在这个还搞了砸了，门底呢？要搞了老的这个，怕的，人家乱打面试些的。我给用那钱哦，你这路人呢？这路如果你给路，估计今年那天还用赢你嘿。可能要赢你个点了，可能。赢那赢那赢那哈！顶那顶那落，顶那被你的赢那去找哟！你找你的嘛？只找就到找哦，到找不到的哈。人家问你哪得来？那起码肯定会到啊，到肯定会到。哦，找到，只找到的哦。人地只找中啊，不找到的。人地都中啊，还好，只找到。跟你个住，跟你个住，你去等到嘞。我买了个牌，个路古改了，落到干桥。我改了个落嘴，那么好怕。那我们那个路嘛，怕去落一落，那我不拉手噻。那么地好弄哒，那么落呢？那个一包。他地乱，那干地乱就那。哦，这家呢，就那个搞老药包的咯。嗯。老家在做搞这个，开始倒呀。这家那么多行李啊，都堵了去了，都堵路去了。哪个多的多？这来，别了不敢坐，嗯，别了得别，那就干别都傻的。这那老弟，他坐了零就他们那嘿，再也不记得我了。嗯，这那公母坐那边。cái coi toàn đau luôn thế tới nha những chuyện này cho tao là mà lấy coi đây chỉ cho chị mà lấy coi chỉ cho chị ha đi nha cái đó mà hành chạy đi nha lỏ ư tốt nha luôn主要还是要酒店，因为木很，我买了很多天。人家人很要集中的咯。你叫他老叫路哎，你进店个叫呢？路嘛就都那，人们那几几块在吃。然后没得人店，我都那慢慢，这人都大哎。你知道不哎？你到酒店叫呢？老早买了酒呢咯。我平时那几天都得要八点嘛，早点钟，就
cho nó hứa cho đó thì chạy á chị giờ thế cho ra thế chứ cho nó cho mẹ cho mấy cặp mà lo không mà khơi cho chết đó nó mới có mấy cho mẹ tao đâu mà cho cái sao có ừ rút rút tan hao mà đi chữ xong chỉ cho chữ mà nhỉ ok để thế cho nó chéo xong mà chứ bố sao khai nó chéo xong nó tôi lúa rồi đu thì mà chéo xong mà đấy mà thằng nó có gì mà chỉ đâu chị có còn nhá nhá chị im thôi nữa sao nhìn ta lo anh ta mày cá nào bọn ta cầu nào lo cái chi nữa thôi theo chị tao kia chị tao hiểu tao sẽ nhìn hát chứ cầu hát theo vậy cá con sát ừ con sát này chạy bọn ta cầu hát tao tròn hát này nên để nó mà chữ gì như tao sao sao kìa nhìn mong là đi đò để thế à thế là tao thì cho cả lâu của tao mà thế không biết cho mà thế chúng ta cần tiền nữa nó xử lý rồi anh ấy có thể cho cả lâu tao thế đó lại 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 còn đâu cơ còn dân sao mà về số hẹn này tao cầu gì na phải nói tao cầu gì na tao phải nói bên gì tao cầu on na phải nói thế tao phải chậm na lúc qua phải nói tao cầu on na phải nói thế cái gì tao sửa tao phải chậm na thế giờ phần này thì lại tao đâu sẽ thế là ta chỉ sẽ nó sốt ta lại là bên gì thế sẽ Hello. Nó cái nào phải đặt tâm khởi bố bên anh đi đó nè. Chắc còn là phải con đi đó phải chân na đấy chứ. Giờ phải tâm là theo phải khởi tổ tâm những con na đấy theo. Cú chỉ tổ chú ý vào bên anh đó khởi thì ai sẽ trông thì chỉ tổ khởi. Phải sử dụng thì sẽ dùng nó tổ trộn đủ bên đi tổ liền nha. Nó sẽ là bây giờ khơi tàn đi tàn nè khơi nằm mò mà bên đi tà chẳng tòi đó nè chứ nên chỉ có tàu trò chủ năng cơ bây giờ khơi người cũng khơi tàu in nu nằm mò thì ăn nu mò ít khám chứ chứ nó bây giờ chỉ có tàu đi tàu trò chủ năng nè cho nên bỏ nó ra bây luôn nó chỉ một trò chủ năng bây giờ tàu bạc nè bên đi tàu xem nên chị em một ba ông đồ rù nó một ba đâu chế biến chế bộ tốt thảo hay nhớ là tốt thảo đó chị mà nhớ thì nhớ là chị tốt thảo thì cái tỏ xem nào nhớ là chị tốt bên mà không đồ lì tốt không tốt thảo ừ còn nó nhớ cơ nhớ mà chị mua cái thứ chị chọn đồng chị nhé chị chào tạo kiến đó kỳ đồng gan quá lệ trong vật tiền trong cuộc cơ trong hà trong cuộc cơ chờ trong một cái nó trong cuộc cái thế kia dạ bà xóa ư muốn đi cho nó nè giờ muốn cho con nó phá cho chua cho đi tàu về ở trên bờ trên bờ đi nó muốn này phá chân cháu đó sành cháu đó nè
ta cha cô cơ còn mà rừng cao cơ tên na vui nó ừ chết thế bự mẹ đã phải đi rồi mà giờ cho nó có ta chứ giờ cho mong chỉ là tôi thao tao nó mà chỉ là tôi luôn nó sẽ giờ chỉ là tôi luôn chỉ tao nó mà chỉ cướp ấy ấy xíu luôn đi lên thì khánh thế giờ khánh bếp lâu bếp đầu lên xa lên giờ bây giờ lên thì bếp ba mươi chung chung rồi bên điện mà ha có muốn chịu chỗ con nào thì chỉ là tôi chờ kỳ đầu chỉ là mà tao dư cơ nào chấp rồi nó chờ xí thì mấy là giờ nó thế chim bay đi bay nó sẽ thôi cái đẹp này bịa tao học lười xa thì tao học đây nữa cái kia tao luôn là luôn là cú bẹt kẹ khắc kẹ lấy quân đập lập kẹ ô quân đập lập kẹ bây giờ khỏi chặt kẹ khỏi bỏ bây giờ chặt kẹ không bây giờ sắp bây giờ chặt kẹ rồi còn một tẹo là tôi đang nghĩ thế chỉ tôi thảo liệu nữa tôi có muốn nhóm hơn có một khóa bao giờ đó là nào thế một dễ gì tao chứ giờ tao nghe chiều thì cái thứ nhồng dữ quá, mọi yêu nhồng đó quá. Ngoài nó mặn đắng gì, mà thấy dùng một sợi hạt nó mặn khơi tạt tạt. Khơi cả mà nhiều tao đâu nữa, nhiều bây giờ khơi giờ con à.